kiag toog. No Paj Xyooj, nim no kuv yog Neej Tsu Lis. Neej Tsu Lis, tau tes li no xwb txhaum koj thiab puas yog Nom Pov Xyooj? Nom Pov Xyooj mas tsis txaus siab kiag li ntag. Hu, alo, alo, tas npluaj los? Tus Neej Tsu Lis no iab liam kuv, tawm tsam kuv, tau tes rau kuv saib tsis taus kuv na. Neej Tsu Lis no na, hnub no nws wb yuav nyob tsis tau ib lub ntuj li na. Hais li no, yog nej leej twg hnov kuv hais lawm no, teb kuv thiab na. Hnub no kuv tsis txaus siab rau tus Neej Tsu Lis no li. Kuv no na, Nom Pov Xyooj na, yog peb ib tug nom Hmoob na, tus tsa peb, tus cawm seej peb na, tsis zoo siab li na. Peb Hmoob txom nyem txog tag npaum li no, hnub no muaj kuv los kho peb Hmoob lub neej los cawm peb Hmoob. Ua li cas tus Neej Tsu Lis no nyob tsis nyob, tau zoo nyob tsis nyob, tseem tuaj tau tes kuv, tuaj tawm tsam kuv thiab, chim siab tshaj plaws na. Nej hnov lawm no teb kuv ib los thiab na. Xav paub hais tias peb Hmoob lub neej no tsis muaj tus coj li. Hnub no kuv los qhia los coj peb Hmoob mus kom tau txoj kev zoo xwb. Ua li cas tus Neej Tsu Lis no yuav mus chim ua luaj li, nyob tsis tau tuaj tawm tsam kuv li, tuaj iab liam kuv tsis txaus siab li ntag na hnub no na. Hais li no xwb os. Alo, no los? Hais no na nej cov nom tswv na, tau txiav txim kom ncaj ncees rau kuv na, tsis zoo siab li ntag lauj. Ok. Yog tej nyuag rog quav dev no mas kuv mas ntshe tsis paub hais li los. Teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Suav, teb chaws Thaib, teb chaws Canada luag tej sib tw tawm tsam. Hnub no peb Hmoob los sib tawm tsam heev kawg kiag li thiab. Koj los khav koj txawj, kuv los khav kuv ntse. Niaj hnub nyob sib tawm tsam xwb yuav ua li cas lauj lub neej no. Hnub no koj qhuas koj ntse, hnub no kuv qhuas kuv ntse, kuv los ua tus coj, koj los ua tus coj. Yog nej ntse coob npaum li ntawd, hnub no kuv ua kiag tus coj thiab soj, nej ho xav li cas? Tsis paub hais nej li lauj. Ob hnub no mas cas hnov tej teeb meem saum YouTube, saum Facebook, saum huab saum cua no, tsuas hnov niaj hnub sib ceg xwb. Nom Pov Xyooj, koj yog ib tug neeg txawj ntse npaum li cas, ua cas koj yuav hais tias Nais Khu Vaj Pov cov pab pawg rov qab tua Nais Khu Vaj Pov li no? Tau zoo nyob nyob zoo na, txhob ib liam no dig li ntawd. Kuv mas hnov txog tej lus no mas yog luag tsis taus li, tsis paub hais li. Mloog nej tej xov xwm no na, kuv ces khaws luag xwb a, tsis paub ua cas li a. Tab sis tu siab peb Hmoob lub neej, xyov yuav ua li cas li los. Nej los txawj kuv los ntse tas npaum, xyov peb Hmoob thaum twg thiaj muaj ib tug nom los coj tau peb Hmoob lub neej los tau peb tsis muaj huab tais thiab os. Dhau kiag Nais Khu Vaj Pov mus lawm ces txog tav no twb tsis muaj tus coj tau peb Hmoob li. Tsis paub hais peb Hmoob lub neej no yuav mus xaus li cas li. Niaj hnub nim no tsis hnov hais txog tias ib qho kev zoo dab tsi li, tsuas hnov sib cav sib ceg sib tua xwb. Thaum ub mas phom loj mas nrov pig pig pag pag tas li, ho ib ntsis no mas qhov ncauj mas tseem heev tshaj phom lawm thiab lauj. Tsis paub hais li lauj. Tib neeg lub qhov ncauj mas ntshe yom. Tsum kiag na, ntsia nej sib cav sib ceg no xwb ces kuv ces pab txaj muag rau nej dhau lawm. Loj loj laus laus ib yam lawm, hais me xwb nkag siab thiab. Hais no xwb lwm npaj rov ntsib nej dua. Nyob zoo na.